Siemano, tutaj Maciek GMP40 i witam was przeserdecznie w piątym odcineczku z gry Hugo Czarodziejskie Zwierciadło. Witam was na poziomie tajemnicze, tęczowe wieże. Tak się dosłownie nazywa poziom, zwie się poziom. I dzisiaj będziemy biec po tęczy. Like a rainbow in the dark, to jest patron muzyczny dzisiejszego odcinka. Dio Rainbow in the Dark. Aha, i nas goni kryształowa Scylla. Fantastico Magnifico. Mam wrażenie, dawno tego, jak już mówiłem nie raz, ja w tę grę grałem bardzo, bardzo dawno. I mam wrażenie, jakby... O nie! Proszę Scylla, nie przypalaj mi tyłka. Mam wrażenie, że to była główna inspiracja do stworzenia gry Czarodziejskie Zwierciadło na telewizor, tak? Do gier telewizyjnych, do programów telewizyjnych. Dawaj, Hugo. Mam nadzieję, że... Super. Mam nadzieję, że ten poziom... będzie dość krótki z takiego względu, że... Dawaj! Dawaj, Hugo! Uciekaj! Uciekaj! Przypaliła mi dupę! Dosłownie, Hugo! Że chcę zebrać wszystkie diamenty! Ajajajajajajaj! Aj, te Scyllo! Zła kobito! Czas jest strasznie wyśrubowany i na złoto były 2 minuty. Jakby jak? Jakby jak? Chociaż no chyba, że tutaj jest już zaraz koniec poziomu, ale coś mi się nie wydaje. Zwłaszcza, że lamię w niebo głosy i w niebo gry. Unikając przebrzydłej Scylli, która daje o sobie znać strasznie. Nie wiem. Nie wiem, kto wyśrubował te czasy, ale powinien zostać zaklęty w zaczarowane zwierciadło. Mam wrażenie, że tutaj zaraz będzie koniec poziomu. Albo i nie. Uniki. Riki tyki, robię uniki. Dawać mi przynajmniej diamenty. Przynajmniej to mi dajcie. Nie chcę spaść. No Hugo, klep tę gajgę. I się cofnęło, nie. A nie... Mam wrażenie, że twórcy nie przewidzieli czegoś takiego, że ktoś nie ucieknie od Scylli. O, dobra, tu jest koniec poziomu. No dobra, tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za poziom tęczowe wieże. Lajkujcie, subujcie, komentujcie, zaglądajcie do opisu. Mamy wszystkie diamenty, czas pewnie strasznie popsułem. Chociaż zobaczymy za chwilkę. No niestety popsułem czas strasznie, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara!